қазақ ұлтының басындағы бір мәселе ол адамдар сенімсіз өздеріне. Сенбейсің де, сосын тастап кетесің бізде. Біз өзімізді бәрібір төмен санаймыз да. Оның ішіндегі дүниелермен, ішіндегі анау экспириенстермен құнды ғой. Біз өзімізде кішкене кембағалдық саны, төмен сияқты бірдеңені бірінші айтуғанымыз, қысылған шығарымыз, қате айтып қоямын, қателіктен қорқу. Бізді көрген адамдар бүйтіп көшенің арғы бетімен қашатын деп. Күніне 43 адам атылған екен дейді.